Мӕ абоны уазӕджы бирӕтӕ хонынц стай. Ӕмӕ раст сты. Митымбӕрзт хӕхтӕ йын ӕнӕзонгӕ не сты. Кӕм нӕ уыд, ахӕм зын ссарӕн у. Уарзы сӕ йӕ гыццылӕй. Сывӕллонӕй йӕм хохы цъупмӕ схизын ӕмӕ уырдыгӕй афӕлгӕсынӕй хуыздӕр ницы каст. Мӕнмӕ гӕсгӕ ницы аивта. Азтӕ рацыдысты, фӕлӕ хӕхтыл йӕ зӕрдӕ нӕ сивта. Цы йӕ ӕлвасы, цӕуыл фӕхъуыды кӕны, кӕд мыййаг исты рымысы? Нӕ зонын. Фӕлӕ йын йӕхи бафӕрсын мӕ бон у. Тынг ӕхсызгонӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсын Хӕмыцаты Хъазыбегмӕ. Ӕмӕ ӕнхъӕлдӕн ӕрбацыд мӕ уазӕг, йӕ къӕхты хъӕр ын хъусын. Мидӕмӕ, Хъазыбег! Ӕз дӕм зӕрдиагӕй куы нхъӕлмӕ кӕсын. Мидӕмӕ рахиз. Дуар ӕхгӕнон. Куыд ӕй зонын, афтӕмӕй ныртӕккӕ дӕр хохӕй ссыдтӕ, нӕ? О, иннӕ хъӕуӕй. Уӕдӕ нӕ рӕдийын, хӕхтӕй фылдӕр ницы уарзыс, нӕ? О. Фыццаджыдӕр мӕ Хъазыбег фӕнды бузныг зӕгъын. Абон рӕстӕг кӕй ссардта ӕмӕ нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, ӕмӕ мӕ зӕрдӕ дарын, абон зӕрдӕйы зӕрдӕмӕ кӕй аныхас кӕндзыстӕм. Бахатыр кӕн, фыццаджыдӕр уал зӕгъын нӕ республикӕйы цӕрджытӕн, хорз адӕмтӕн, хорз изӕр кӕнут. Ӕз уӕ мах уӕ куыд уарзӕм, альпинисттӕ, афтӕ Хуыцау бауарзӕд. Уӕ бирӕ уӕд. Цы рӕсугъд ныхӕстӕ загътай. Хистӕры ныхӕстӕм Хуыцау хуыздӕр исы, йемӕ цы раарфӕ кодтай, ёй рӕсугъдӕй сӕххӕст уӕд. Фӕлӕ дӕуӕн дӕр зӕгъын бузныг, абон ӕм кӕй ӕрцыдтӕ, уый тыххӕй. Цымыдисаг адӕймаг мӕм кӕсыс, стӕй мӕм куыд кӕсы, афтӕмӕй цы радзурай, уый дӕр дын ис. Ӕмӕ дӕ ӕппӕты фыццаг, ӕвӕццӕгӕн, цӕмӕй афӕрсон, кӕддӕриддӕр ууыл хъуыды кодтон, уымӕн ӕмӕ дӕ ном дӕрдтыл айхъуысти. Хъазыбег адӕймаджы ном ӕмӕ хохы ном. Куыд дӕм кӕсы, номӕвӕрджытӕ дыл уыцы ном куы вӕрдтой, уӕд дӕ фидӕны фӕндаг бӕрӕггонд уыди? Мӕнӕн хистӕртӕ аныхас кодтой мӕ ме фсымӕртӕ хистӕр мын чи уыдон фыстӕр уыди, алцыдӕр уыди, куывддӕр уыди. Ӕмӕ ныл аз куы сӕххӕст уӕд, уӕд ницы ма ӕмбӕрстон. Мӕ афтӕ бадтын. Мӕн ахӕм тымбыл фынг, мӕ дзы алы калд уыдонимӕ уыди згӕ пистон ӕмӕ йӕ райстон. Мӕ нывӕрдтон фӕстӕмӕ. Опять халамалтӕй кодтой, мӕ ногӕй мӕ бах кодтой. Мӕ та уыцы пистон систон. Уый же бӕрӕг уыди мӕ мӕ фӕндаг. Хӕхтӕ бирӕ кӕй уарзын, фӕндаг бирӕ кӕй уарзын. Стӕй номы тыххӕй мӕ фыды Барис хуынди. Уый фӕндыди мӕн, мӕнӕн мӕн куыд схуыдтаиккой Хӕмиц, Хӕмыцаты Хӕмиц. Иу, иу герой нӕ, нӕм ис, зардӕр ын ис. Мӕ, мӕ мады ӕфсымӕр та Дӕгкан хуындити. Уый та цыдӕр хӕлттӕ ӕппӕрстой, хӕлттӕ ӕппӕрстой. Ӕмӕ раст схауын кодта Казбек. Ома ӕнӕнхъӕлӕджы хъуыддаг нӕ рауад. Нӕ йын рауади. Ӕмӕ Дӕгканӕн мӕ дунейы арфӕ кодтон, афтӕ кӕй бакодта, уый. Бирӕтӕ дӕр мӕ дӕ коллегӕтӕ афтӕ хонынц. Казбек мын уый у йӕ фӕсномыг. Уый мӕ паспорт дӕр Казбек фыст алкӕм дӕр Казбектӕн. Уымӕн ӕмӕ хохмӕ гӕсгӕ нӕ хӕхтӕм нӕ цӕуыс ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн афтӕ ӕнхъӕлынц. Казбек уӕд кад, кадджын ном уыди. Ӕз дӕр ӕй хъуыстон, хистӕртӕ-иу дзырдтой, ома уыцы рӕстӕджы арӕх ӕмӕ кадджын нӕмттӕ уыдысты Эльбрус ӕмӕ Хъазыбег, зӕгъгӕ. Мэр, хӕхты тыххӕй дарддӕр куы дзурӕм, уӕд дӕ интервьютӕй иу афтӕ загътай, ома сывӕллон куы уыдтӕ, уӕд дӕм хохы цъупмӕ схизын ӕмӕ уырдыгӕй дӕ алыварс акӕсынӕй хуыздӕр ницы каст. Азтӕ рацыдысты, фӕлӕ ныр дӕр ӕдзухдӕр хӕхты дӕ. Куыд ӕй зонын, афтӕмӕй абон дӕр хохӕй ссыдтӕ. Афтӕ тынг сӕ уарзыс, Хъазбег? Ӕз адӕмы дӕр бирӕ уарзын. Куы загътай дӕ мыггаг, уӕд мӕ командӕйы уыди дӕ дядя иу Майырбег, ӕмӕ уый, уый мыггаг фехъуыстон Уый мыггаг куы загътай, уӕд загътон, ӕз уыцы передачӕйы уыдзынӕн. Ӕндӕр Пенны хъӕуӕй ардӕм лидзгӕ кодтон. Уый абоны? Тмены хъӕуы вӕййыс? Уырдыгӕй райдайы Хъазыбеджы хохмӕ фӕндаг. Ӕмӕ кӕс-ма, ер уал азы, ӕрыгон бонтӕ, азтӕ дыл цыдысты, цавӕрдӕр хъуыддӕгтӕ дӕ царды цыдис, фӕлӕ уӕддӕр равзӕрст дӕсныйад нӕ ивыс. Уый уарзондзинады тых афтӕ у, ӕви цӕуыннӕ? Йӕ рдӕбон иу хъуыды загътай, ома хохы куы нӕ вӕййын, уӕд ам горӕты мӕхи ӕндӕрхуызон фенкъарын. Гъе куыд зӕгъон, адӕймаг хъуамӕ цы йын радта, цы йын балӕвар кодта Хуыцау, уый хъуамӕ уымӕн ӕрдӕтта. Рӕсугъддзинад, рӕсугъддзинад уарзын хъӕуы, сылгоймӕгты уарзын хъӕуы, хӕхты уарзын хъӕуы, зӕгъы уарзын хъӕуы, бинонты уарзын хъӕуы, хорз адӕмы уарзын хъӕуы. Ӕмӕ хӕхты куы вӕййӕм, уӕд та тӕссаг фӕндаг вӕййы, чи алчидӕр ӕй зоны. Ӕрдыл цы рцӕудзӕни, уый нӕ зоныс. Ӕмӕ тӕссаг фӕндӕгтыл бауа кӕнӕм. Ам дӕр дӕлейы куы фӕвӕййын, уӕддӕр тӕссаг фӕндаг ссарын ӕмӕ тӕссаг фӕндагыл ацӕуын. Ома зындзинӕдтӕй нӕ тӕрсыс? Ӕмӕ ницӕмӕй тӕрсын. Ӕмӕ мӕ хъуыддӕгтӕ цӕуын райдайынц. Ӕмӕ дӕ дӕ фӕрсон, утӕппӕт фӕндӕгтыл ӕппӕтӕй зындӕр цы уыди, цы бахъуыды кодтай? Искуы фӕтарстӕ истӕмӕй? Иу хатт иу уавӕр уыди Хуссар Дагестаны. Уым ис хӕхтӕ Ярыдаг, зӕгъгӕ. Ӕмӕ мӕнӕ мӕнӕй хуызӕн лӕгъз фӕхсты. Ӕмӕ уыдоныл хизын хъуыди. Цыппар лӕгӕй уыдыстӕм. Ӕмӕ изӕрӕй иу фӕтарсти ӕмӕ ацыди иннӕхы. Иннӕхы хохтӕм, иннӕхы. Мах ӕртӕйы баззадыстӕм. Нӕ безопасность уже дыууӕ хатты фӕггыццылдӕр и. Уымӕ гӕсгӕ мӕ бӕндӕны дыууӕ бӕндӕны бӕсты иу бӕндӕн уыдзӕни. Мӕ бацыдыстӕм уым та фӕндӕгтӕ, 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 фӕндӕгтӕ. Уым бирӕ фӕндӕгтӕ ис. Мах фӕндаг та высшей категории уыди. Уый мастер ӕххӕттон уӕд уыди. Ӕмӕ кӕсын афтӕ. Мӕнӕн дӕр рӕстӕгӕй йед нӕ уыди. Хуыцау мын ахӕм фӕндаг кӕй радта, мӕ зӕрдӕм нӕ бацыди. Афтӕ мӕм каст. Лӕгъз, лӕгъз. Ӕмӕ мемӕ дыууӕ лӕппуйы уыди, уыдон та сӕ номтӕ нын сын нӕ зӕгъдзынӕн. Иу дзы нацмен уыди, нацмен чи у, уый загъта, мах республикӕ нӕ уыди. Не знаю, не знаю. Я чувствую свое полное бессилие перед этой стеной. Я и смотреть на нее не могу. Это уырыссагау загътон, афтӕ загъта. Ӕхи ӕввӕрст. Иннӕ та рухсагуат нал уже. Уый та уырыссаг лӕппу загъта. Я, говорит, вообще боюсь, я признаюсь. Басасти йыл, нӕ? Ма правилӕтӕмӕ гӕсгӕ ӕз группӕйы хицау хъуамӕ ӕрлӕууын кӕнон нӕ хахмӕ хист ӕмӕ бынмӕ сӕ ӕркӕнон. Цӕттӕ не сты мӕ группӕ. Ӕмӕ зӕгъдзысты, о, Казбек цы профессионал у. Федта, цӕттӕ нӕу йӕ командӕ, ӕмӕ нӕ уӕлӕмӕ цӕуын ӕрлӕууын кодтон. Ӕмӕ дӕлӕй та цы уыди? Алы каждый уголок Советский Союзӕй уыди командӕ. Уый уыди чемпионат Советского Союза. Мӕ сӕрмӕ не рхастон. Ӕмӕ психологическая ныхас райдыдта. Ныфс сӕ бауагътай, нӕ? Ныфс ын бауагътон. Ӕмӕ рацыдыстӕм. Раз-раз, 50 метров, как, как птичка я залетел. Мӕнӕ динамовский темно-синий форма уыди. Мӕнӕ ХБ. Цырыхътӕ та мӕнӕ азиатский цырыхътӕ. Это калошты, калошты. Ӕмӕ киперный лентӕй ма баст. Ахӕм диссаг уыдысты ӕмӕ я вышел. Афтӕмӕй цыппар участокы рацыдыстӕм. Мӕ та ныууадыстӕм тагъд-тагъдӕй. Тӕрсгӕ чи фӕкодта, уый та бонӕй ныууагъта. Ӕмӕ бафарстон, хӕринаг кӕнынмӕ ды дӕсны дӕ? О, уӕдӕ кӕн хӕринаг. Абон схӕс дӕумӕ, нӕ? Мӕ Хуыцаумӕ скуывтон. Я Хуыцау, бар нын радтай сбырынмӕ. Ацы фӕндаг мах уыдзӕни. Мах уыдзӕни Ирыстоны фӕндаг уыдзӕни. Ӕмӕ иннӕ бон та уже хохы цъуппыл уыдыстӕм. Фыццаджыдӕр хохӕн апъа кодтон. Бынмӕ куырх уыдыстӕм та. Загътой, о, осетины, Уӕ бирӕ уӕд, осетины мы знали сымахӕй, сымахӕй дӕсындӕр ничи у хӕхтӕм, уый, уый мах зыдтам. Ӕмӕ чидӕр ром ӕрбаврыста, чидӕр ӕхсыр, чидӕр арфӕ нын кӕнын райдыдтой. Афтӕ уыди, мӕ сӕрмӕ не рхастон. Уый уыди мӕ главный уӕлӕмӕ бырд. Зындзинад, нӕ? Ӕмӕ мӕ зиндзинад. Ӕмӕ дӕм куыд кӕсы? Фӕтарстӕн цӕй тыххӕй мӕ Ирыстон ӕгад куы скӕнон ацы фӕндагӕй. Еумӕ фӕтарстӕн, ӕндӕр ницӕмӕ фӕтарстӕн. Уымӕ дӕр тӕккӕ афӕрсынӕн, фӕлӕ мӕм ӕртӕккӕ цы фарста сӕвзӕрд, Хохмӕ куы фӕбырыс, уӕд уый бӕрзонд у, зындзинад, зын фӕндаг, фыдбылызтӕ бирӕ кӕм сын хъӕлмӕ кӕсы, уый нӕй. Ӕмӕ дӕ къухы куы бафты, уӕд дӕм куыд кӕсы, уый ды ахӕм дӕсны специалист дӕ, ӕви дын дуне сфӕлдисӕг ӕххуыс кӕны? Жанна, мӕ истори куы ркӕсон, уӕд ногӕй та рартӕстаин альпинизм. Уӕддӕр нӕ? Уӕддӕр. Иу, иу зондджын лӕппу уыди мӕ командӕй, Саша Павловец, афтӕ мын бафарста. Казбек, ды уыдтӕ Памиры хӕхты. Корженевскиймӕ сбырдтӕ. Ды дӕ фыццаг ирон адӕймаг, фыццаг кавказский адӕймаг. Чи сбырыди пик Корженевской. Ды дӕхи нымайыс амондджыныл. Цыма мӕ зӕрдӕм ныккасти. О, ӕз ӕмӕ афтӕ нымайын. Куыд бирӕ адӕм ис, кӕй, кӕй нӕ рартастой, мӕн та рарвыстой хорз адӕмты. Ӕмӕ сбырыдтӕн. Уымӕ гӕсгӕ мӕхи нымайын амондджын адӕймаг. Фӕлӕ уӕддӕр уый дӕхи фӕрцы ӕви дын Хуыцау ӕххуыс кӕны? Уый та бӕрӕг у, Хуыцау алцыдӕр уыны. Хуыцау мах кувгӕ канал кӕддӕр. Мӕнӕ ныртӕккӕ Мишустины хӕдивӕг чи у, Чернышенко, уый уыди Дмитрий Николаевич уыди президент оргкомитета Сочи 2014. Ӕз та Олимпаг арт хастай. О, арт ӕрхастон, факелоносец уыдтӕн, фӕлӕ уым Красной Полянайы хребте аибгӕ сӕрдтон хох, мӕ схуыдтон пик Сочи 2014. Мӕ дын афтӕ мӕ фарста. Афтӕ дын куыд вӕййы? Фӕлӕ диссаг цы уыди? Мӕнӕ мын диплом куы лӕвӕрдта Чернышенко, уӕд иу площадка уыди, спортивная площадка. Дзӕбӕх, красивая такая спортивная площадка. Иннӕ та уыди надувной, широкоуылди. Ӕмӕ райдыдта уарын. Мӕ мын мӕ куратор чи уыди, Ксения Крупнова уый афтӕ загъта. Казбек Борисович, а как мы с этим восхождением? Ксения, 60 минут мын ратт, ӕндӕр ницы хъӕуы. О, куыд зӕгъай, афтӕ уыдзӕни. Мидӕм бацыдыстӕм, йӕ рӕсугъд загъта Чернышенко, ӕз дӕр уый фӕстӕ ӕз загътон. Ӕмӕ 60 минуты куы рацыди, дӕлӕм рахызтыстӕм. Хур ракаст. Хур, хур нӕ ракаст, фӕлӕ уаргӕ нал кодта. Ӕмӕ ӕгас бон дӕр цыдыстӕм, уӕлӕмӕ дӕр сбырыдыстӕм, бынмӕ бырыдыстӕм. Йӕдмӕ куыддӕр бацыдыстӕм йӕд отельмӕ. Райдадта та ногӕй уарын. Ӕмӕ мыл афтӕ загъта, Казбек Борисович, что вы сделали? Цыдӕр сусӕгдзинӕдтӕ зоныс, нӕ? Махӕй зонӕн, Хуыцаумӕ куыд кувгӕ у. Стӕй этот, ӕппӕт стадион дӕр кӕугӕ кодта. Фыццаг хатт куы загътан, йӕдӕй Памирӕй уӕд. Впервые афтӕ загътон. Фыццаджыдӕр Уастырджи немӕ ацыди командӕимӕ. Ӕмӕ нын ахъаз кодта. Хӕдзарӕй адджындӕр дӕр ницы у. Тынг дӕ фӕндыди нӕхимӕ аздӕхын. Ӕмӕ иу Ӕр цал азы рацыди, ӕмӕ алы бон дӕр Хуыцаумӕ кувгӕ кӕнын, Хуыцауӕн арфӕ кӕнын. Ничи мын фӕзани, травмӕ дӕр мӕм нӕ уыди. Ӕмӕ афтӕ фӕзӕгъынц мӕ лӕппутӕ. Казбек Толейдан Хуыцауы уарзон адӕймаг. Мах ӕй уарзӕн, уый дӕр нӕ уарзы. Фӕлӕ бӕрзондмӕ куы схизӕм, уӕд та цыма Хъазбегимӕ цыдӕр цыди, уӕд райдайы командовать кӕнын. Фӕкарздӕр вӕййыс, нӕ? Фӕкарздӕр вӕййы, мӕ никӕмӕуал фӕхъусы. Алцӕуыл дӕр хыл кӕны. Мӕ иди сюда. Мӕн загътон иу хатт. Уый Хазбег фӕкӕны. Сымах хъуамӕ ӕгасӕй рӕрзӕхат уӕхи уӕ карты, уӕ хӕдзӕрттӕм. Хеуытхӕй фӕкӕны Казбек хыл. Ӕмӕ ӕрмӕстдӕр дӕуыл куы дзурӕм, уӕд ӕрдӕбон радзырдтай, ома Памирӕй куы рхызтӕ, уӕд загътай, лӕгты дзуар кӕддӕриддӕр немӕ вӕййы, мӕнӕ ныххуыс кӕны, зӕгъгӕ, нӕ? Фӕлӕ дӕхӕдӕг хохы афтӕ иу цавӕрдӕр рӕстӕг иунӕгӕй куы аззайыс, уӕд семӕ фӕныхас кӕныс? Эверестмӕ куы цыдыстӕм, уӕд загътой, że мӕм баззади 40 метры. Уӕд мын загътой, цу, ды зоныс хӕхтимӕ ныхас кӕнын, дзуӕрттимӕ аныхас кӕн, кувгӕ дӕр акӕн. Дӕ бар дӕхимӕ райс, разӕй цу. Куы зӕгъа, афтӕ уыдзӕни. Рацас, уӕд ын кӕсын. Науӕдз метры дын уӕртӕ Эверест лӕууы. Ма зын, Хӕр Иристонӕн цы зӕгъдзӕн, ам кӕуылмӕ хъавыдтӕн. Иу гыццыл рацыдтӕн, та-иу ӕрлӕууыдтӕн, ӕмӕ та скуывтон Хуыцаумӕ. Гыццыл рацыдтӕн ӕмӕ та-иу скуывтон Хуыцаумӕ. Афтӕ Эверестмӕ бахӕццӕ стӕм. Хӕхтимӕ дзурын чи нӕ мбары, уый Хуыцау размӕ дӕр, йӕ бинонты размӕ дӕр, йӕ адӕмы размӕ дӕр, йӕ командӕйы размӕ дӕр дзӕгъӕлы цӕры. Хъуамӕ дӕ уд уа. Мӕ мын иу хатт иу прокурор афтӕ загъта. Казбек, ӕмӕ алы дур дӕр цыма цӕргӕ кӕна, афтӕ нымайыс. Уӕдӕ куыд нымайын? Ӕз прокурор дӕн, фӕлӕ дын мӕ къухтӕ дарын. систон. Мӕ къухтӕ систон. Мӕнӕ дын кассетӕ зӕгъын. Мӕнӕ мӕ съемкӕтимӕ. Ердӕбон куыд дзырдтай, афтӕмӕй загътай иу ныхас, ома мӕнӕн мӕ командӕйы зынаргъдӕр мӕнӕн ничи ис. Фӕлӕ цардыл куы афӕлгӕсай, уӕд дӕ цард дыууӕ дихӕй конд у, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ зӕгъӕн ис, дыууӕ хайы. Иу хӕхтӕ, иннӕ та ӕрвылбоны цард. Дӕ бинонтӕ, дӕ хиуӕттӕ, дӕ зонгӕтӕ, мӕнӕ хӕхты чи нӕй, уыдон. Иухуызон ад дын кӕнынц, уӕддӕр иу ӕмвӕзадыл сӕ сӕвӕрдзынӕ дӕ командӕйы уӕнгтӕ ӕмӕ мӕнӕ ӕрвылбоны цард. Ӕви сӕ дих кӕныс дӕхицӕн? Мӕнӕн мӕ бинонтӕ, уыдон мӕ уарзон бинонтӕ сты. Ме нкъай, ме нкъай дӕр ам куыста ӕмӕ йӕ ардыгӕй райстон. Мӕ ӕгас... Телекомпани Алани куыста, О, ГТРК Алани куыста. 19 азы кӕстӕр у мӕнӕй кӕстӕр. Фӕлӕ ӕз ахуыдтон хохмӕ. Казмекмӕ фӕндаг кӕм райдайы, уырдӕм. Уырдӕм ӕй бавдыстон, цӕмӕй фӕкӕнон, уымӕ та ӕркӕсын. Ӕмӕ мын загъта, иу афӕдзӕн мой нӕ кӕндзынӕн. Фӕтарсти? Мӕ зӕгъын, мӕ зӕрдӕй зӕгъын, ӕвӕццӕгӕн Уый фендзыстӕм, нӕ? Уый фендзыстӕм. Мӕхи куы загъта, ӕз та тынг уыдтӕн. Лӕппуты рамбырд кодтон. Цалынмӕ улӕфӕн бӕнттӕ ӕрхӕццӕ уой сабат ӕмӕ хуыцаубон ӕмӕ сау чызг ссарон, уал уӕдӕй ис мӕ хӕдзармӕ ӕрбакӕндзынӕн. Ӕмӕ федтон, уый дӕр уарзы гӕдытӕ, уарзы цӕрӕгойты. Ӕмӕ уымӕ баиу стут. Баиу стӕм. Ӕмӕ хӕхтӕм нӕ фӕбыры. Фӕлӕ сабыргай, сабыргай тӕрсы мӕнӕн тӕссаг фӕндагыл дӕр. Ӕрдӕбон загътай, сау рӕсугъд чызг. Сауты уарзыс? Суанты Кимы зарӕг ӕрхъуыдыгӕнгӕйӕ. Мӕ, мӕ хозяйка сау у. Хӕхтӕ уыдон цы сты, мӕнӕн сты уыдон. Мӕнӕн мӕ... Удгоймаг, нӕ? Мӕ, мӕ, мӕ фӕллой кӕм вӕййы, мӕ командӕимӕ. Урс хух, мӕ хъуамӕ дзы саутӕ исты уа. Ирон чызджытӕй рӕсугъддӕр та нӕй. Уыдон ӕмӕ уыдон сау сты. Сау урс та урс у, ницы ыл зыны, йӕ дырыл нӕй. Ӕнад, ӕнад сты. Хъуамӕ дзы исты уа саутӕ, саутӕ та сты къӕдзӕхтӕ. Къӕдзӕхтыл та ӕз уарзын ирон адӕмы куыд уарзын, афтӕ. Ӕркӕсыс, уӕддӕр та адӕмы къӕдзӕхтимӕ абарыс, нӕ? Фӕлӕ иугӕр бинонты кой кӕнын райдыдтам, уӕд дӕ афӕрсон. Ӕрдӕбон афтӕ загътай, ома дӕуӕй 19 азы кӕстӕр у. Ӕмӕ цард та алыхуызон, кӕм зындзинӕдтӕ, кӕм циндзинӕдтӕ ӕрцӕуы. Фӕлӕ цӕмӕй бинонтӕ ӕнгомӕй цӕрой, алы кары адӕм, уымӕн цы хъӕуы? Кӕрдзӕй хъуамӕ уарзын хъӕуы, кӕрдзӕй уарзын хъӕуы. Дӕ бинонты хъуамӕ уарзай, де мкъайы уарзай, рӕсугъддзинад уарзай, алцыдӕр хъуамӕ дӕ къах кӕм бацӕуы, мӕн хъуамӕ ӕгад ма фегад кӕн, фӕлӕ йын кад кӕнай. Уымӕй уый, уый у нӕ зонгӕдзинад, нӕ уарзондзинады барӕн. Ӕмӕ кӕс-ма, уӕд куыд уайы, йер алчидӕр хъуыддаг бакӕны уарзондзинады фӕдыл. Адӕм кӕрӕдзийы бауарзтой, хъуыддаг бакодтой ӕмӕ бинонтӕй цӕрынц. Фӕлӕ уӕд цӕмӕн рауайы афтӕ, ӕмӕ иутӕ уыцы уарзондзинад ӕмӕ бинонты ӕнгомдзинад кӕрӕй-кӕронмӕ фӕхӕссынц, чидӕртӕ та цыдӕр афон сӕ бон нӕ бавӕййы ӕмӕ ахицӕн вӕййынц. Сӕ дыууӕтӕ дӕр уарзӕгой зӕрдӕтӕ нӕ баиу кодтой. Уымӕ гӕсгӕ лӕппу ӕмӕ чызг нал фембарынц, дӕ фарсмӕ ӕцӕг хӕлардзинад чи кӕны, ахӕм рӕсугъд адӕймаг ис. Алы хъуамӕ йӕ уарзгӕ кӕнай, дӕ сӕрыл ныввӕрай, афтӕ хъуамӕ. Бирӕтӕ уыцы хъуыддаг байрох кӕнынц, ферох кӕнынц. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ кӕрӕдзи фесафынц. Нал фембарынц, нӕ? Нал фембарынц. Мӕ фыццаг уыди ӕндӕр мой, ӕмӕ мӕ лӕппуйыл схӕст уыдзӕни ныртӕккӕ. Уый райгуырди семьдесят ӕвдай ӕхсӕзӕм азы. Уый Белоруссийы чи цӕры, уый? Ам, ам чи цӕры, уый. Ӕмӕ кусын та нӕ уарзы. Мӕнӕ бӕндӕн ӕмӕ йедтӕ тынг арӕхсы мӕн хуызӕн. Фӕлӕ йӕ кусын нӕ фӕнды. Фӕлӕ йӕ схъӕр кӕнӕм, у музыкант. Нӕ? Белоруссийы чи цӕры, уый та у Кушевков Андрей и Андрей Казбекович. Бинонтӕ не схӕнгӕйӕ фӕрӕдтӕн. Йӕ мад у дзуттаг, ӕз та дыгурон дӕн ирон. Фӕци Минский консерватори. Международный миры рамбылдта цалдӕр хатты. Пианинойы цӕгъдын? Пианинойы цӕгъдын. Заргӕ та кӕны, как мӕнӕ оперейсмӕ зары афтӕ. Фӕлӕ уый дӕр кусын нӕ зоны. Алчидӕр мӕныл йӕ зӕрдӕ дары, уый та раст нӕ уыдзӕни. Мӕ фыд куы нӕуал уыди, уӕд асаргъ кодтон. Гер мын мӕ фыд цы ныууагъта? Ӕхца мын нӕ ныууагъта, йед мын хӕдзар мын ныууагъта, алцыдӕр мӕхӕдӕг мӕхӕдӕг та уже командӕйы хицау уыдтӕн. Ӕмӕ цы рхъуыды кодтон? Мӕ фыд мын ныууагъта уарзондзинад. Хорз адӕмы дӕн у, фен, мӕ хорз адӕмы хӕлардзинад кӕн. Ӕмӕ гъе уый ӕрхъуыды кодтон, мӕ мын ӕнцон ӕрцыди. Ӕмӕ мӕ дуне дӕр афтӕ у. Уыцы хорздзинад ныууагъта мӕ фыд. Мӕнӕн мӕ лӕппу, мӕ кӕстӕр лӕппу куы райгуырди, уӕд афтӕ кодтой. О, у Казбек чидӕр ын райгуырди, лӕппу йын райгуырди. Йӕхиуыл ма фӕндзай азы цӕуы, фӕндзай азы мӕрдӕг. Мӕ ӕвӕццӕгӕн Эверест схондзӕни. Ну, ӕз дӕр мӕ зӕрдӕйы нал зыдтон цы сывӕрон. Ме нкъай та зондджын адӕймаг у. Ӕмӕ эй, ницуал ӕмбарыс? Зӕгъ, дӕ фыды номыл сӕвӕр. Дӕ фыдӕй главный дӕр дӕм чи у? Мӕ мӕ фыды ном сӕвӕрдтон. Ӕнгӕртты молодец. Иу, иу хъуыддаг ма уыди. Мӕнӕ вот ма молодой коммунист или слово слово слово, по-моему, уыди. Ӕмӕ сгуыхт адӕмы ӕвзӕрстой ӕмӕ сын фондз ӕмӕ ссӕдз фарстайы лӕвӕрдтой близтӕ. Хуам сыл тагъд дзуапп радтай. Дзуапп радтай. Ӕмӕ машинӕ бадӕм, бадӕм. Кого считаете самым главным в своей жизни в деятельности? Алчидӕр йӕ професси кӕй зыдта, хуыздӕрты загъта. Хуыздӕртӕ уыдоны кой скодта. Мӕ хӕдзӕйтӕ кӕд мӕ фарсмӕ бады. Эй, дӕ фыдӕй главный дӕр сиу. Мӕ йӕ ныффыстон. Мӕ сӕрӕй не рцахста, сразу йӕ не рцахста. Мӕ фыды ном дзы ныффыстон. Мой отец Борис. Мӕ отмечать кодтой. Мӕнӕ Казбегӕй рӕсугъддӕр ничи загъта. Мӕнӕ фыды ном дӕр кӕй ссардта, уый тыххӕй йын арфӕ кӕнӕм. Афтӕ уыди хъуыддаг. Дӕ дыууӕ ныхасы мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты ӕмӕ та дӕ афӕрсон. Гыццыл раздӕр загътай, хӕхтӕм куы цыдтӕ, уӕд дӕм мӕхицӕн ахӕм хӕс февӕрын. Ӕз ироны ном нӕ фӕчъизи кӕндзынӕн. Ӕгад мӕм кӕсы фӕстӕмӕ ӕрцӕуын ӕмӕ Ирыстоны хорзы кой куыннӕ райхъуыса, зӕгъгӕ. Ныр та зӕгъыс, ома ӕппӕтӕй зынаргъдӕр, ӕппӕтӕй кадджындӕр мусӕгӕй дӕр афтӕ у, мӕ фыдӕй зынаргъдӕр мын ничи у, нӕ? Ӕмӕ цӕмӕй лӕппуйыл... Уымӕ мӕ фыд сахуыр кодта. О, мӕ ныхас мын бамбӕрстай. Уымӕ мӕ фыд сахуыр кодта. Фыццаг зондамонӕг фыд уыди, нӕ? Ӕмӕ ныр нал ис, дӕхӕдӕг та дӕ лӕджы кары бацыдтӕ ӕмӕ арӕхдӕр цы рымысыс дӕ фыды ныхӕстӕй? Нӕ мӕ уырны, зӕрдыл не рлӕууынц уый. Афтӕ мын фӕзӕгъы, Биццеу, лӕгъуз адӕймагемӕ ма цо, ма дыл фӕуӕлахиз уӕд ӕвзӕр адӕймаг, емӕ ма кӕддӕр цу. Фенай, базонай ӕй ӕвзӕр адӕймаг у, емӕ ма цу. Ӕмӕ уыцы домӕн царды ӕххӕст кӕныс, нӕ? О. Ӕмӕ йӕ куыдӕй базоныс? Ерманы базонгӕ дӕ адӕймагимӕ, цыбыр рӕстӕг. Дӕ бонӕй уайтагъддӕр раиртасын у, цавӕр адӕймаг у, уый? Хохы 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 рабӕрӕг вӕййы. Рабӕрӕг вӕййы. Фӕлӕ царды та? Царды дӕр, царды дӕр рабӕрӕг вӕййы. Ӕмӕ адӕймаджы миниуджытыл дарддӕр куы дзурӕм, уӕд ӕвзаргӕ сӕ куыннӕ кӕныс, фӕлӕ цавӕр миниуджытӕн аргъ кӕныс фылдӕр? Хорз адӕм уӕлахиздзинадӕй чи бацин кӕны, йӕ хорз адӕймагыл куы фены, уӕд ыл чи бацин кӕны, рӕсугъддзинадыл чи бацин кӕны, ахӕм адӕмтӕ исын мӕ командӕмӕ. Царды дӕр ӕз ныр нӕма дӕн дедушка. Мӕ зӕрдӕмӕ дӕр уыцы хъуыддаг нӕ цӕуы, фӕлӕ иу мӕнӕ цалдӕр боны размӕ мӕ хозяйкӕимӕ ныхас кӕнӕм. Нӕ, нӕ чызг ӕмӕ нӕ лӕппу дӕр нӕ тагъд кӕнынц, мой нӕ кӕнынц. Ӕвӕццӕгӕн, о, махмӕ кӕсынц, ӕвӕццӕгӕн. Мах кӕрӕдзи куыд уарзын, Ахӕмтӕ агурынц. Уый, уый бӕрц кӕй бауарзӕсты. Не, не, нӕ нарынц, нарынц. Мӕн сын фӕахъаз кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ куыдӕй баххуыс кӕнӕн ис, уый, уый дӕр риссаг фарста, уымӕн ӕмӕ Ирыстоны арӕх фӕзӕгъынц, чызджытӕ мой нӕ кӕнынц, лӕппутӕ хъуыддаг нӕ кӕнынц, йе рдзы хӕдзары дӕр дыууӕ ис. Ныр мӕ чызгмӕ дӕр, мӕ лӕппумӕ дӕр чидӕр бахойы. Ӕмӕ мӕ чызг сын афтӕ зӕгъы, эй, мах ӕрдхордтӕ стӕм. Ӕмӕ йын иу хатт чызгӕн нӕ фӕйед кодтон бахатыр кӕн. Кӕстӕр дӕ. Зӕгъын, мӕ уыцы Леха дӕу куыд нымайы, уый зоныс, уый дӕм ӕндӕр цӕстӕй кӕсы. Ома фидӕны бинойнагӕй скӕнын фӕнды. Мӕ ды та нӕ зоныс, уыдон дӕм цы цӕстӕй кӕсынц, уыдон, уый нӕ зоныс. Ма рсабыр вӕййы. Йӕ лӕппу та иу хатт рӕсугъд чызгимӕ федтон. Он уона диссаг. Я говорю, цӕуыл сӕгъа? Хъуыдытӕ кӕныс, нӕ? Хъуыды кӕныс. Ӕмӕ папа уый дан мӕ хорз ӕрдхорды хо у, мӕ йын куыд бакӕнон. Мӕн ӕз та, ӕвӕццӕгӕн, зӕгъдзӕн дыккаг ныхас. Де рдхорды дӕ фӕнды хӕстӕгдӕр куыд уа, уыфтӕ. Уӕд ын йӕ хойы смойкӕ. Уый дыл ӕндӕр, уый дӕм, уый дӕм ӕндӕр цӕстӕй кӕсы. Ӕмӕ йӕ бахатыр кӕ, къӕйныхыл мӕ ма банымай, фӕлӕ рдӕбон дӕхӕдӕг дӕр куы схъӕр кодтай. Ермана кӕимӕ цӕрыс Заремӕимӕ, уыимӕ азтӕ дыл рацыди, афтӕ бахъуыддаг кодтай, хӕрзӕрыгон нӕ уыдтӕ. Уый размӕ та куыддӕр ӕндӕр хуызы рауади ӕмӕ дын цот ис, фӕлӕ демӕ не сты. Мӕ дӕ афӕрсон, хъуыддаг кӕнын кӕд хъӕуы, ӕрыгонӕй ӕви дыл азтӕ куы рацӕуа, уӕд? Азтӕ куы рацӕуа, уӕд. Цӕмӕн? Уый тыххӕй ма адӕймагмӕ йӕ цыдӕр бахъары, цыдӕр фӕзоны царды мидӕг. Уарзондзинад зоны, циндзинад зоны, рӕсугъддзинад зоны, алцыдӕр зоны. Ӕмӕ уый мӕ психологи сахуыр кодтой. Зондджындӕр у, нӕ цард фендджындӕр. Ӕмӕ уӕд иуӕй-иу лӕппутӕ та афтӕ фӕзӕгъынц, ома йер азтӕ куы рацӕуа, уӕд чи зоны, мӕ цоты сӕ къӕхтыл нал слӕууын кӕндзынӕн, цӕмӕйты ма фӕтӕрсынц. Уый раст нӕу, уый раст нӕу. Йер сын ныфсы ныхӕстӕ Ӕз ӕддаг бакодтон, мӕныл куы цыди 44 азы, уӕд. Уый, уый бирӕ сты. Мӕ мын цот дӕр ис, алцыдӕр мын ис. Мӕ хӕдзар. Алцыдӕр сӕххӕст кодтай, нӕ? Гӕдытӕ мын ис. Алцыдӕр мын ис. Гӕдыты кой кӕныс, нӕ? Алцыдӕр мӕм ис. Чызджытӕн та, уымӕн ӕмӕ уыдон дӕр нӕ тагъд кӕнынц, нӕ? Ӕмӕ чызджытӕн та куыд у, дӕхи хӕдзары дӕр ис. Чызджытӕ дӕр иу гыццыл куы бабадынц, уӕд уже ӕндӕр ӕндӕр ныхас сӕ хъӕуы, сӕ зӕрдӕйы уже судзинаг вӕййы, алцыдӕр зонынц. Чызджытӕ дӕр хъуамӕ иу гыццыл абадой сӕхимӕ. Мӕ уддылмӕ гӕсгӕ цӕуыннӕ кӕнынц ӕртӕккӕ Ирыстоны фӕсивӕд? Тагъд. Райдайдзысты. Райдайдзысты. Иу хатт иу чызгы кӕсынмӕ афтӕ что? Бахатыр кӕрут. Я пироги даже не имею. Хо зӕгъ, хо зӕгъ. Улта 30, по-моему, садись. Ма кӕд ӕфсӕнттӕ Фсинтӕ сахуыр кӕндзӕни. Хо зӕгъ. Йе хсӕнадмӕ рахызтыстӕм ӕмӕ дӕ афӕрсон, уӕддӕр афтӕ дӕ алыварс куы акӕсыс, уӕд ис исты ахӕм фӕзынд кӕнӕ исты хъуыддӕгтӕ, ӕмӕ дын дӕ зӕрдӕ чи срисын кӕны? Адӕймагӕн йӕ кӕстӕр йӕ зӕрдӕ куы не срисын кӕна йе взӕр хъуыддӕгтӕй, уӕд ын ничи срисын кӕндзӕни. Кувгӕ дӕр ууыл фӕкӕнын алы, алы бон дӕр. Кӕстӕрты зындзинад макуы фенон. Макуы фенон. Кӕстӕрты ӕвзӕрдзинад. Ӕмӕ ӕвзӕрдзинадыл цы нымайыс? Ӕвзӕрдзинад кӕрӕдзийыл исты зындзинадӕй куы фӕтӕрсынц, кӕрӕдзийы куы фӕхыл вӕййынц, уӕд кӕрӕдзийыл сӕ зӕрдӕ куы нал фӕдарынц, уый ӕвзӕрдзинад у. Уый хъуамӕ ма уа кӕстӕртӕм. Цӕуӕй сахуыр кодтай, уый хъуамӕ кӕна, дарддӕр хӕсса. Йӕ афтӕ зӕгъыс, ома кӕстӕрты цӕуыл сахуыр кӕнай, сӕхи афтӕ дардзысты, нӕ? Уӕдӕ афтӕ уайы, ӕмӕ ныртӕккӕ кӕд кӕстӕртӕ исты ӕвзӕр митӕ кӕнынц, уӕд сӕ ахуыр скодтой? Ӕви сӕм цӕстдард нӕ уыд? Цӕстдард сӕм нӕ уыди. Иу хатт радиомӕ хъуыстон, мӕ машинӕйы бадтӕн. Ӕмӕ дзурынц, мах паддзахад. Раздӕр нӕм уыди натуральный тамакотӕ. Ныр та уӕд мах райгуырӕн бӕстӕ уӕд уыдысты фӕстаг бынӕтты дымгӕ чи кодта, уыдон. Ер та ахӕм рӕстӕг ӕрцыди, ӕмӕ нӕ мӕ паддзахады йӕ натуральный тамако нал ис. Ӕмӕ ӕвзӕрдзинад цӕй тыххӕй ис, уый зоныс? Нӕ 20% нӕ кӕстӕртӕй тамако кӕй дымынц, уый тыххӕй сын сывӕллӕтты нӕ уыдзӕни. Уый ӕвзӕрдзинад у. Сывӕллӕтты кой скодтай ӕмӕ та ам дӕр ӕнӕбафиппайгӕ нӕй. Ӕркӕсыс, хъуыддӕгтӕ кӕрӕдзийыл куыд баст цӕуынц, уый иуырдыгӕй райдыдтам дзурын, ома фӕсивӕд хъуыддаг нӕ кӕнынц, нӕ? Ома дарддӕр нӕ фылдӕр кӕнӕм ирон адӕм. Ермӕнӕ цы ӕвзӕр хъуыддӕгтӕ фӕзындис, нозт, тамако дымын, ӕндӕр цыдӕртӕ дымын дӕр ма, уыдон та ӕнӕниздзинадыл фӕзынынц ӕмӕ дӕхи загъдау цот нӕ уыдзӕн. Уӕд Ирыстоны фидӕн та цӕмӕ цӕуы дӕумӕ гӕсгӕ? Мӕнӕ перестройка куы уыди, нӕ, уӕд Жанна, уӕд уыцы адӕмы кой нӕ кӕнын. Рихлитӕ, ӕндӕртӕ. Этот, америкагау чи, чи царди, уыдоны кой нӕ кӕнын. Фӕлӕ нырмӕ чи фӕсивӕди, чи фӕсивӕди, уыдон та Чё-то, говорит, папа, цы, цы рӕстӕджы мӕ райгуырын кодтай? Мӕ рӕстӕджы Гагаринов фӕттагъди, этот атом нӕ уыди, этот Эверест нӕ уыди. Ницы. СССР мӕ рӕстӕджы нӕ уыди. Ӕмӕ фӕдис кодтон. Йӕ уыцы молодежь, уыцы кӕстӕрты кой кӕнын, уыдон ӕмбарынц, цыдӕр фесӕфтӕн. Ома ныртӕккӕ хӕзнатӕ нӕй? Хӕзнатӕ нӕй, фӕлӕ нӕхӕдӕг хъуамӕ саразӕм нӕхи хъуыддаг. Ӕмӕ кӕс-ма, уӕд уый дӕр цард аивта. Уӕд тырныдтам космосы фыццаг уӕвынмӕ, атомон наутӕ. Цӕмӕдӕр тырныдтам, хорзыл нымад уыдысты. Ныртӕккӕйы фӕсивӕдмӕ та хорз цы кӕсы? Цӕй тыххӕй дзурынмӕ хъавыдтӕн, уыдон сӕхицӕн хъуамӕ саразой ног космос, ног хорздзинӕдтӕ, сӕхицӕй аразгӕ у уымӕ, уымӕ гӕсгӕ йӕ зӕгъын. Нӕ фыдӕлтӕ цыдӕр хорз фесӕфтой, ӕмӕ йӕ мах куыд нӕ фесӕфӕм, фӕлӕ Китайы хуызӕн куы саразӕм ног цард, ахӕм ахӕм хъуыдытӕ сӕм ис, ӕмӕ йӕ скӕндзысты. Еу сын. Уырны дӕ, нӕ? Еу, уый тыххӕй сын фӕкувын. Ӕмӕ дӕхи уырны, нӕ? Уый бӕрӕг у, дӕ цӕсты куыд ӕрттивынц, уымӕ гӕсгӕ. Уырны, уырны. Ацы аз сӕдӕ азы куы сӕххӕст уа нӕ республикӕйы автономийыл, уый тыххӕй дӕр уыди цыд фӕндаг уыди сӕдӕ азы куы сӕххӕсти Альпинизмы цӕдис, нӕ? Альпинизмы цӕдис. Уымӕн бакад кодтам международная альпиниада Кадбегы цъупмӕ. Схызтыстут, нӕ? 3500 метры сбырыдтӕн цъиу хуызӕн. Мӕ дарддӕр мӕ молодежь мӕ кӕстӕртӕ нӕ рауагътой. Эй, ды зонӕн ӕй, куыд раздӕр афтӕ дӕ зоныс цӕуын. Дарддӕр мах бар рауадз ӕмӕ ацыдысты. Германы лӕппуты кой ракодтай, ӕмӕ мӕм куыд кӕсы, афтӕмӕй дӕ фӕстӕ альпинистты ног ӕмӕ рӕсугъд фӕлтӕр рӕзыны. Сӕрыстыр сӕ дӕ? О, мемӕ чи сты, уыдонӕй буцтӕн сӕрыстыр. Цӕй тыххӕй йӕ мӕ ныхас цӕй тыххӕй нӕ нӕ фӕкӕронмӕ кодтон. Мӕ ме гуырӕн бон дӕр мыл сӕххӕсти 75 75 азы уый уже бирӕ бирӕ у. Мӕ нӕ фӕнды ахӕм рӕстӕджы, цалынмӕ цард не саразой нӕ кӕстӕртӕ, ног цард, ног форматы, куыдӕй зӕгъынц. Ахӕм мӕсыг къонатӕбыл. куыд бацин кӕной, сӕ хистӕртыл куыд бацин кӕной. Гъе ма уый фӕстӕ та ӕмбӕлдзӕни ахӕссын. Цӕмӕй алцӕуыл дӕр сымбӕлай ӕмӕ сӕ фенай, нӕ? Ахӕм, ахӕм неразберихӕ рӕстӕджытӕ адӕймагмӕ нӕ цӕуы иннӕ бӕстӕмӕ. Ӕмӕ кӕд, мыййаг, адӕймаг йӕхи ӕмбӕхсынмӕ хъавы уыцы ӕвзӕрдзинӕдтӕй ӕмӕ кӕнӕ ӕрдзы хъӕбысы, кӕнӕ хӕхты, кӕнӕ цӕрӕгойты хсӕн йӕхи ӕмбӕхсы. Афтӕ нӕ вӕййы? Ӕрхатгай фӕныхас кӕнын, сырдтимӕ чи фӕкусы, хъӕдгӕстимӕ. Фылдӕр та, фылдӕр та мын дзурынц афтӕ. Ӕз та дӕн егерӕй куыстон, ӕз та дӕр йедӕ куыстон. Ӕмӕ дӕ къух ӕрӕвӕр. Нырмӕ дӕр дзӕбидыры йӕ нӕма бахордтон. Уымӕ гӕсгӕ уыдонмӕ метры хӕстӕг уадзынц кӕрдзимӕ. Уыдон мӕнӕн та уым цуанӕнтӕ кад кодтой. Мамӕ зыдтой Хӕмыцаты Хазбег, там йӕхӕдӕг цыди. Они ко мне подошли, там рацу, там, там фынг скодтой. Нӕма хъӕуы. Алцыдӕр там ин дзӕбидыр фынтӕ. Базыдтон ӕй ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ нӕ бацӕудзынӕн. Цӕуын нӕ бацӕуын. Дӕ зӕрдӕ ныл худы? Нӕ, нӕ худы. Ӕз уыдонӕн се рдхордтӕн, дзӕбидыртӕн, уымӕ гӕсгӕ ма метрмӕ хӕстӕг уадзын кӕрӕдзимӕ. Мӕ сын куыд бахӕрон сӕ дзидза. Сӕ тӕригъӕды нӕ цӕуын. Сӕ тӕригъӕды нӕ цӕуын. Ердӕ раст бамбӕрстон, ды уарзыс, цӕмӕй мӕнӕ ивгъуыд рӕстӕджыты куыд уыди, адӕм кӕрӕдзимӕ уой хӕстӕгдӕр, кӕрӕдзиимӕ ныхас кӕной, нӕ кӕрӕдзийы фарсмӕ уой. Ӕмӕ уӕд ныры дуг та у электрон дуг. Технологитӕ, электроникӕ, интернет. Адӕм ӕнӕуый дӕр кӕрӕдзийӕ адард сты. Ӕмӕ дӕм уӕд ацы дуг та куыд кӕсы? Ныртӕккӕйы дуджы. Ӕвзӕр кӕсы, ӕвзӕр кӕсы. Дӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы? Нӕ, нӕ цӕуы, конечно. Ӕмӕ ме рдхорд Бессонов Юрий иу хатт фыццаг сентябры мӕнӕ бахуыдтой цыдӕр скъоламӕ. Ӕмӕ афтӕ загъта: Уӕхи дӕр хъахъхъӕнут интернетӕй или ЭВМ-ӕй. Куы разахас кодтон, уӕд мӕ зӕрдӕм бацыди уыцы ныхас. Нӕ хъӕуы. Хӕр мӕнӕ ӕрӕджы зианы уыдыстӕм. Ӕмӕ рацӕуӕм, мӕ фарсмӕ та Кудзаев Хъазыбег Кудзаты. Ӕмӕ рахӕссӕм зиан, ам та бадынц йедтӕ. Маладойтӕ. Мӕ Афтӕ йӕ машинӕйы бады ӕмӕ йӕ телефонмӕ нал. Цытӕ хъазы. Мама мӕ афтӕ ракасти Казбек. Ягӕр ӕз нӕ бамбӕрстон. Мах та дӕн афтӕ зон. Дӕ рӕзты куы рацӕуа зиан, уӕд хъуамӕ систай. Раст систай, кӕд дын рӕстӕг нӕй, кӕннод дӕ машинӕ ӕрлӕууын кӕнай. Рацӕуӕнт слӕу. Мӕн каскӕн зӕнын афтӕ нӕ ахуыр кодтой. Мӕ кӕстӕр адӕм та уый ӕмбарынц. Нӕ хорздзинӕдтӕ ферох стӕм, мӕ сӕ ногӕй ӕмбырд кӕнынц. Ууыл мӕ зӕрдӕ дарынц. Ӕмӕ февнӕлдтой, кӕстӕртӕй дӕр бирӕты фӕнды ахуыр кӕнын, хистӕртӕй дӕр цӕстуарзон разыны ӕмӕ сӕ ахуыр кӕнынц. Ӕмӕ йер мын ӕрдӕбон загътай, мах ӕндӕрхуызон ахуыр уыдыстӕм. Ӕмӕ та дӕ уӕд афӕрсон ныры дугимӕ абаргӕйӕ, цы фесӕфтам ныртӕккӕ? Цы фесӕфтам, уый дӕхӕдӕг дӕр хорз зоныс. Нӕ райгуырӕн бӕстӕ. Мӕ ногӕй ӕрӕздӕхын кӕнын. Хъуамӕ. Ӕндӕр бӕрнон нӕй. Развитой социализм махмӕ никуы уыдзӕни. Уымӕ гӕсгӕ ӕмӕ ирон адӕм кӕм цӕры, кӕннод уырыссаг адӕм, ам ӕмхуызӕн стӕм. Нӕ зӕрдӕ рухс у, хъӕлдзӕг у нӕ зӕрдӕ, нӕ лӕппуты уарзӕм, нӕ хиуӕтты уарзӕм, нӕ нӕ зӕхх уарзӕм. Цалынмӕ уа капитализм, уалынмӕ так чидӕр кӕйдӕр сайгӕ кӕны, сайгӕ кӕны. Ӕмӕ нӕ кӕстӕртӕ та уый лӕдӕрынц, ӕмбарынц. Ома ныртӕккӕ кӕйдӕртимӕ нӕ ныхас кӕрӕдзиуыл нӕ бады, уый уымӕн, ӕмӕ мах хӕст стӕм ӕндӕр хӕзнатыл, нӕ? О. Ӕмӕ та фӕстӕмӕ рыздӕхдзысты. Тынг, тынг раст. Раст дӕ бамбӕрстон? Тынг раст. Ӕмӕ ма ды уӕд афӕрсон, ер кӕддӕр, уӕддӕр барӕны бары хӕхтӕм разилӕм, уӕддӕр уыцырдӕм дӕ ныхас ацӕуы. Ӕмӕ мӕ зӕрдыл ӕрлӕууы Высоцкийы зарӕг. Хӕхтӕй хуыздӕр сты ӕрмӕстдӕр хӕхтӕ. Уый мӕ уарзон кино, кино у, фӕлӕ ныр ног рӕстӕг у. Мӕ уыдон кӕм кӕнынц, хизынц. Я бы за минуту, за меньше, чем за минуту пробрался. Но это уый у, куыд фӕзӕгъынц, лыстӕгдзинад. Фӕлӕ мӕ хозяйка мын куыд загъта, а тебе, говорит, нравится вот этот фильм про Эверест? Нет, не нравится. Сауна. Уымӕ гӕсгӕ уый у драматический игровой фильм. Мӕн ацы кинотӕ дӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы? Нӕ цӕуын, нӕ цӕуы. Цӕуын нӕ цӕуы. Уый дӕр игровой у. Мӕн зӕрдӕмӕ та, мӕн зӕрдӕмӕ та цӕуы альпинизм. Царды ӕцӕгдзинад кӕм ис, уый нӕ? Альпинизм уый цы у, царды ӕцӕгдзинад чи у, мӕ уый бавдисын хъӕуы. Уый бавдисын хъӕуы. Тӕссагдзинӕдтӕ дзы бирӕ и, ӕмӕ ма сӕ куы вдисӕм... Ноджы тынгдӕр ӕвдисӕм, нӕ? Уый, уый мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. BBC та мын кад скодта. Фыццаджы кадртӕ Эверестӕй ӕз ӕрхастон. Ӕз ӕрхастон. Ирон адӕмыл кувгӕйӕ-кувгӕйӕ цыдтӕн, ӕмӕ уый фӕстӕ Мӕ камера хай 8 Sony. Зилгӕ, зилын райдыдта. Афтӕ зилын рай. Мӕ мын притула арфӕтӕ фӕкодта уыцы кад панорамӕйыл. Уый ӕцӕгӕйдӕр диссаг у, ӕмӕ хатгай адӕймаг ахъуыды кӕны. Иу адӕймаджы бон куыд у бирӕ хъуыддӕгты фыццаг уӕвын? Фыццаг кадртӕ, фыццаг ирон. Ӕз нӕ зӕгъдзӕн. Мӕнӕ сӕ заманосы уыди атомы хъуыддаг дӕр уыди, космосы хъуыддаг дӕр уыди, мӕнӕ зӕрды операцийы хъуыддаг дӕр уыди. Фыццаджыдӕр Эверестмӕ дӕр уыцы ӕнусы уыди. Уыцы ӕнусы. Мӕн та тынг фӕндыди уыцы ӕнусын Уыцы нусы куыд ӕрцӕуа, уыцы хъуыддаг, нӕ? Уыцы куыд ӕрцӕуа, уыцы хъуыддаг. Мӕ мын бантысти, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мӕхи амондджын лӕгыл нымайын. Мӕ Хуыцауӕн арфӕ кӕнын алы бон дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ ууыл нӕма фесты. Ныр дыууӕ фыццӕгӕм ӕнус райдыдта. Ацы ӕнусмӕ та дӕм цавӕр бӕллицтӕ ис? Уӕддӕр нырма райдиан у, кӕд 20 азы рацыд. Ацы ӕнусмӕ ба та цавӕр хорз бӕллицтӕ ис? Хъазбегӕй цӕгатдӕр, цӕгатдӕр ис дынджыр пирамидӕ, дынджыр хох. Мӕ командӕйы акодтон уырдӕм нӕ горӕтыл уже схӕсти дыууӕ 200 азы. Мӕ бацыдтӕн кабинеттыл, вот, вот ма Севкавказэнергойы куыстон. Бацыдтӕн иу кабинетмӕ правительстве, куыд хоныс? Ну, как раньше назывался пик Владикавказ. Нӕ дӕ бамбардзысты. Вот ма ӕндӕр цард уыди. Уый уыди СССР рӕстӕг. Иннӕ кабинет бауадтӕн. Нӕ мӕ бамбӕрстой. Ӕмӕ уый фӕстӕ та дынджыр командӕ уыди. Куы сбӕрӕг стӕм, уӕд ныхас дӕр кувгӕ дӕр скодтон, выступление дӕр дзы уыди. Алкӕмӕн дӕр арфӕ кодтон. Мӕ командӕйы фӕрсын, куыд йӕ ном куыд ын раттын. Пик Владикавказ, пик Владикавказ. Ну и пускай будет пик Владикавказ. Ӕмӕ уый ӕхсӕз азы куы рацыди, та уыди это, моя экспедиция цалдӕр. По нал хъуыды кӕнын. Ма 33 адӕймаджы уыди на пик коммунизма мы шли. Я Памиры. Науӕдзӕм азы. Ӕмӕ уже адӕмӕн загътон, все, поужинали, чай бацымтат, уӕ сынтӕгты, уӕ палаткӕты бамидӕг ут. Уӕд ын арвмӕ сырх ракеттӕ. Ура! Мо чидӕр хъӕр кӕны. Мама суадысты. Вы, говорит, вы, говорит, ничего не слышали? Да у нас уже отбой. Сымах городтан уже город Владикавказ называется. Кӕс-ма, ӕмӕ баиу сты уыцы хъуыддӕгтӕ. Мах, мах там фыццаг уыдыстӕм. Мах фыццаг уыдыстӕм. Еумӕ хъуамӕ сбырӕм. Ахӕм нымӕр ма мын ис. Ой, мӕнӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕгмӕ, нӕ? Мӕнӕ куы хъарм уа, уӕд. Ерма бӕллицтыл кӕд дзурӕм, уӕд Ӕнзо ӕмбарын ӕй, хӕхтӕ дӕ царды иу хай у, йӕ дзӕвгар хай, фӕлӕ уӕддӕр цавӕр бӕллицтӕ дӕм ис? Цавӕр бӕллицтӕ мӕм ис? Уыдон тӕккӕ зӕгъдзӕн Жанна. Хъазбегы хохыл сӕ зӕрдӕ дарынц, бирӕ адӕмтӕ нӕм цӕуынц. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕ афтӕ у. Хъуамӕ мах мӕнӕ турист чи у, ууыл асагъӕс кӕнӕм. Кӕд бизнес уыдзӕни мах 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 царды, уӕд ӕй скӕнӕм. Ӕмӕ ӕрмӕст йӕ нӕ ӕрдзӕн ма скӕнӕм ӕвзӕр хъуыддаг. Еуыл уый у мӕ бӕллиц. Ома дӕ фӕнды туристты Хъазбегмӕ кӕнын ӕдас фӕндӕгтыл? Нӕхи фӕндӕгтыл ӕмӕ ӕрмӕстӕй куыд нӕ нӕ фӕчъизи кӕной нӕ фӕндаг, нӕ зӕхх еуыл уый у мӕ бӕллиц. Ӕмӕ та мӕм уӕд ног хъуыды сӕвзӕры. Ер арӕх фехъусын ахӕм хъуыды, ома туристтӕ уый хорз у, хӕхтӕм дӕр цӕуынц, фӕлӕ хӕхтӕ сты зӕдтӕ ӕмӕ дауджыты бынӕттӕ. Нӕ сӕ бахъыгдардзыстӕм, иу хаттӕй иннӕ хатмӕ куы цӕуӕм, кӕмдӕр цыдӕр домӕнтӕ куы нӕ ххӕст кӕнӕм, уӕд нӕм нӕ фӕхӕрам уыдзысты. Ахӕм ныхӕстӕ фехъусын. Мӕхицӕй мӕхи царды цы уыди, уый дын ӕз зӕгъдзынӕн. Тибеты куы уыдтӕн, уӕд мын загътой, Кайласмӕ рацу, мах дын бар дӕттӕм. Цӕмӕн бар дӕттут? Уым Сива райгуырди. Ӕз уырдӕм нӕ цӕуын. Сымах ӕм нӕ цӕут? Нӕ цӕуын. Ӕз дӕр нӕ цӕуын. Ер, ер, мӕнӕ махмӕ та тыбау баоцилӕй хоху табуйнот. Ӕмӕ чидӕр цалдӕр фӕндаджы альпинизмы домӕнтӕм гӕсгӕ скодтой. Ӕмӕ иу адӕймаг дзы Сергей Гуряков бынмӕ хизгӕйӕ амарди, амарди. Мӕ дӕр ничи ма зоны, цӕй тыххӕй амарди. Ӕз та йӕ зонын. Нӕй, не мбӕлы ма цу. Не мбӕлы ма цу. Ома Хъазыбегмӕ та ис ӕдасӕй цӕуын, нӕ? Хъазбеджы хохмӕ. Хъазбеджы хохмӕ та цӕуын ис. Йӕ цур куы рацуай, уӕд мӕм кувгӕ скӕн. Ӕрмӕст куыд кӕнгӕ уый та мах профессионалтӕй хорз, хорз зонӕм. Афтӕ куыд кӕнгӕ у, мӕнӕ ӕндӕрӕй ничи зоны. Мӕ тагъд рӕстӕджы мӕнӕ цалдӕр боны фӕстӕ Меняйлайӕн зӕгъдзынӕн. Меняйла мӕ бамбардзӕни. Ӕз дӕр дӕ бамбӕрстон. Фӕлӕ кӕсыс, уӕддӕр та дӕ бӕллицтӕ хӕхтимӕ баст сты. Фӕлӕ дӕхи удӕн та дӕ зӕрдӕ цы зӕгъы, цавӕр бӕллицтӕ дӕм и? Абон сарӕй иу загътай дӕ кӕстӕрты тыххӕй. Мӕ кӕстӕртӕ куы мой кӕной, куыд скӕной, ӕмӕ ӕз дӕр дедушкӕ куы скон, Еу мӕ фӕнды, тынг мӕ фӕнды. Ӕмбаргӕ нӕ ма кӕнын, фӕлӕ мӕ фӕнды. Ӕмӕ бирӕ сывӕллонджын бинонтӕ уарзыс ӕви цӕмӕ дӕм фӕзынди ахӕм хъуыды, цӕмӕ дӕ фӕнды, цӕмӕй фылдӕр Бирӕ сывӕллон. Мӕнӕ ӕрӕджы мӕ хо бавӕрдтой нӕ рацыд ил 80 азы. Уый уымӕн та уыди дыууӕ чызджы ӕмӕ фондз лӕппуйы. Материнская слава. Цы амондджын адӕймаг. Ӕмӕ уыдонмӕ гӕсгӕ. Как не полю, бауарзына. Уый тыххӕй ма исчи гыццыл куы рахъом вӕййы, уӕд йын иннӕ ӕххуыс кӕны, ахъаз кӕны. Цыма альпинизм сты. Уӕддӕр та альпинизм, нӕ? Цыма альпинизм сты. Иу командӕйы хуызӕн. Кӕрӕдзийӕн ахъаз кӕнынц. Ӕфсымӕр ӕфсымӕр иннӕ хӕдзармӕ фӕндараст кодта. Фӕрсӕй-фарсмӕ. Кӕугӕ кодтой кӕрӕдзийӕн. Кӕрӕдзийыл фӕкуыдтой. Диссӕгтӕ. Афтӕ уарзын кӕрӕдзи. Ӕмӕ уый, ӕвӕццӕгӕн, сымахӕн уӕ миниуӕг у, уымӕн ӕмӕ йӕ ды дӕр абон куыд дзырдтай, афтӕмӕй дыл бӕрӕг уыди, кӕй кӕныс аргъ ӕнувыддзинадӕн, уарзондзинадӕн, ӕмгарӕн. Рдӕбон мӕ хӕстӕг Майырбеджы кой куы скодтай, уӕд уымӕй дӕр загътай, ӕмбал, хорз ӕмбал мын уыди, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йӕ фӕстӕ дӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ дӕр афтӕ. Ӕмӕ йӕ йе рхӕзнатыл куы банымайӕм, уӕд фыццаг бынаты ахӕй дӕр хӕхты, Сӕ фарсмӕ, ӕвӕццӕгӕн, бинонтӕ, ӕрдын ӕппӕтӕй зынаргъдӕр чи сты, уыдон, нӕ? Ӕмбӕлттӕ та? Уыдон дӕр уыдоны кой скодтон. Ӕви гыццыл дӕлдӕр? Уӕлдай дзы нӕй. Уыдон дӕр хорз адӕм сты. Это кӕрӕдзи чи уарзы, мӕ, мӕ цард кӕмӕн йӕ къухы дӕттын, йӕ мӕ, мӕ къухы мын йӕ цард чи радты, йӕ зӕрдӕ мыл дары, ахӕм адӕмтимӕ ӕз хӕлардзинад кӕнын. Уӕлдай дзы нӕу. Уӕдӕ дӕхӕдӕг дӕр ӕй загътай, дӕхи амондджыныл нымайыс, нӕ хорз ӕмбӕлттӕ дын ис. Йер сын дӕ цард баууӕндис? Алы бон дӕр йӕ адӕмы куы раттын мӕ бӕндӕн, уӕд ын раттын мӕ цард. Алы бон дӕр. Йер та ногӕй бӕрзӕндтыл куы дзурӕм ӕмӕ та ногӕй Высоцкийы ныхӕстӕ куы рхъуыды кӕнӕм, уӕд хӕхтӕ гыццыл аиуфарс кӕнӕм, фӕлӕ царды ӕппӕты хуыздӕр дӕм цы кӕсы? Хъуамӕ адӕймаг, кӕд ын Хуыцау зӕхх балӕвар кодта, алы точкӕйыл дӕр ӕрлӕууа, уый адӕймагы хӕс у ӕмӕ йыл цин кӕна хъуамӕ. Алкӕмӕн Хуыцау уый нӕ ратты. Чидӕр доныл ленк кӕны. Ӕмӕ алкӕмӕн Хуыцау уый нӕ ратты. Чидӕр ӕмбары, фылдӕр та йӕ не мбарынц. Ердӕм хъусын ӕмӕ мӕхи уыцы хъуыдыйыл ацахстон. Ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕн мӕ бон афтӕ нӕ бауид. Хатгай адӕймаг мӕнӕ бырынцъаг фӕндагыл дӕр куы фӕцӕуы, уӕд йӕхицӕн тӕригъӕдгӕнгӕ Бамбӕрстон дӕ, Жанна, бамбӕрстон дӕ. Ӕз нын тӕккӕ зӕгъ. Адӕймаг хъуамӕ цӕуа адӕймаджы, ӕцӕг адӕймагимӕ. Уӕд ын ницы уыдзӕни, уӕд тӕрсгӕ дӕр ницӕмӕй кӕндзӕни, алцӕмӕй дӕр йӕ фарсмӕ чи у, ууыл йӕ зӕрдӕ дары. Кӕнӕд уый дӕуыл йӕ зӕрдӕ дары. Ӕмӕ уымӕй алкӕддӕр уӕлахиз уыдзыстут. И фарста ма дӕм радтон уӕд Хъазыбег, нӕ? А зӕххыл цӕры ахӕм адӕймаг, Хӕмыцаты Хъазыбег. Дӕ зӕрдӕ йын цы зӕгъы? Хӕхтӕ. Уӕддӕр та хӕхтӕ. Хӕхтӕ. Хӕхтӕ хорз адӕм. Хӕхтӕ хорз адӕм, хорз бинонтӕ. Ӕндӕр мӕ зӕрдӕ цы зӕгъы. Иу хатт ма цы зӕгъы? Кӕрӕдзи та ногӕй адӕм куыд райдайой уарзын, кӕрӕдзиуыл зӕрдӕ куыд ӕвӕрой. Еу, мӕ зӕрдӕ уый у, ӕмӕ уый уыдзӕни. Мӕнмӕ дӕр цӕмӕдӕр гӕсгӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ дӕ ныхӕстӕ сыххӕст уыдзысты, ӕмӕ дӕхӕдӕг куыд загътай, афтӕмӕй сын ды ӕвдисӕн уыдзынӕ. Йе абон куыд ныхас кӕнӕм, афтӕмӕй та базыдтон, уӕддӕр ма дӕм цалдӕр бӕллицы кӕй ис, уӕвгӕ сӕ схъӕр кодтай. Фыццаджыдӕр дӕ кӕстӕрты амонд, цӕмӕй ма дӕ кӕстӕрты кӕстӕрты фенай, ӕмӕ уыдоны дӕр ахуыр кӕнай, ды цы зондыл хӕст дӕ, ууыл. Ӕмӕ цӕмӕй дӕ бӕллицтӕ сӕххӕст уой, уый тыххӕй та дын кӕнӕм гыццыл лӕвар. Дӕгъӕл. Хуымӕтӕджы дзаума дӕр ӕй не схондзынӕ, уымӕн ӕмӕ уадиссагӕй дзы ницы ис, нӕ гыццыл, згъӕрӕй конд, фӕлӕ у фӕндӕгтӕ гомгӕнӕг. Ӕмӕ дын ӕй зӕрдиагӕй лӕвар кӕнын. Зӕрдиагӕй лӕвар кӕнын. Алкуыдӕр, алкуыдӕр мӕм мемӕ уыдзӕни. Алы бон Уый мын тынг ӕхсызгон у хъусын. Уӕвгӕ, ӕвӕццӕгӕн, уӕлхохы цъуппӕй чи ракасти, уӕл бӕрзондмӕ чи схызти, адӕмы хсӕн стайы номы кӕуыл ныффидар. Адӕмӕн уарзон чи у, бирӕ ӕмгӕрттӕ кӕмӕн ис, уый, ӕвӕццӕгӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ, хуымӕтӕджы адӕймаг нӕу. Ӕмӕ та дын дӕхи ныхӕстӕ куы рхъуыды кӕнон, ома Эверестмӕ куы схызтӕн, уӕд хӕхтӕн пъатӕ кодтон, уӕд Хуыцаумӕ куывтон, уӕд мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ Хуыцауӕй ӕвзӕрст адӕймаг дӕ. Хуыцау дын балӕвар кодта Иосы курдиат царды ӕмӕ ӕрдзы бӕрзӕндтӕм схизын. Хуыцау дын балӕвар кодта амонд дӕ цард кӕуыл баууӕндын кӕнай, ахӕм адӕм куыд уа дӕ фарсмӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕвзӕрстӕ. Ӕмӕ дын иугӕр уыцы хорзӕх радта, ӕвӕццӕгӕн дӕ къухтӕй нӕ ахаудзӕн, фӕлӕ дын фылдӕр куыд кӕна, цӕмӕй ма сыл ӕрыгӕттӕ ӕфтой ӕмӕ уыцы ӕрыгӕтты циндзинадӕн ӕвдисӕн куыд уай. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕрыгӕтты бирӕ уарзыс ӕмӕ дӕм уыдон дӕр уыцы зӕрдӕйы ахаст дарынц. Мӕхицӕй та ма дын зӕгъдзынӕн стыр бузныг, абон рӕстӕг кӕй ссардтай, кӕй ссыдтӕ, дӕ зӕрдӕйы дуар афтӕ гыццыл кӕй базыхъхъыр кодтай ӕмӕ нын йӕ сусӕгдзинад... Жанна, иу, иу, иу йӕ мӕм уыди Хъазбеджы хохӕй бынмӕ цӕуын, ӕмӕ уым та бӕндӕн афтӕ цӕуы, ахӕм вет. Ӕмӕ уым та иу арвы арв бӕхы саргъы хуызӕн седло махмӕ седло хуыйны. Ӕмӕ ӕрлӕудтӕн. Мӕ дын иу уырыссаг лӕппу ссӕуы. Накачан, ну, атлет, настоящий спортсмен. Ӕмӕ антӕ, там хуызы. Цӕуыл худыс? Уырыссагау дзуры. Он говорит, как, простите, вас Казбек звать? Да он дам, да он давно там Казбеку. О, я так и знал, значит, мне повезет. Ӕз ӕй зыдтон, мӕ хъуыддӕгтӕ цӕудзысты. Цӕуыл худыс? Мӕнӕ уырдыгӕй куы цыдтӕн, откуда из России. Вот мын афтӕ загътой, ты там Хъазбеджы фендзынӕ йӕхи. Кӕс-ма мӕм самон бахудти. Уым бахудти уымӕй. Уымӕй ӕркӕсыс, нӕ хистӕртӕ хуымӕтӕджы нӕ дзырдтой, хорзы кой дардмӕ хъуысы. Ӕмӕ иугӕр дӕ кой айхъуысти, ды та дӕхицӕн ӕвӕрдтай ахӕм хӕс ироны ном ма фегад кӕнын, уӕд дын стыр бузныг. Уымӕн ӕмӕ уыцы рӕсугъд хӕс сӕххӕст кодтай иттӕг хорз. Бузныг дын. Телевизормӕ кӕсджытӕн та ма иу хатт зӕгъдзынӕн. Абон нӕм уазӕгуаты уыди республикӕйы цӕрджытӕй тынг бирӕ адӕмӕн зонгӕ ӕмӕ уарзон адӕймаг Хӕмыцаты Хъазыбег.